Sam 42, bu 2na. Saltangmi thumna. Korah tate la. Lui ta tui duh nak hawkhawk sakhi bangin, Pathian aw, ka hinna nangmah duhin a nak hawkhawk hi. Ka hinna Pathian duhin, Pathian hing duhin a dangta ka hi. Chik chiangin ahia Pathian ma ka tun ding a, a mai ka muh ding? Ka khitui sun leh zanin ka an ahi a, na Pathian koi a om ahia le hon chi nilouh ua. Hiai thil ka thei gige a, ka hinna ka sungah, ka sung bua a, mipi laka ka paiin nopna leh phatna ging toh. Mi tampi ankuangluina a Pathian inn zuan a, amau ka kaih zel dante. Ka hinna aw, bang achia kun nilouh, bang achia ka sunga buai? Pathian lamenin, a mel a damna ziakin amah ka hon phat ding ahi ngal a, hon panpihpa leh ka Pathian. Ka Pathian aw, ka hinna ka sungah a kun nilouh. Huaiziakin Jordan leh Hermon gam akipan, Mizar tang akipanin ka hon thei gige ahi. Na tui luang ging zuazuate ah tui thuk leh tui thuk a kisam ua, na tui kihawt leh na tui kisep tengin hon vuk tum ta hi. Himahleh Toupan zahngaihna sunin thu a pe dinga, a lain zan chiangin hon ompih ding hi. Ka hinna Pathian kianga thumnain, Pathian ka suangpi kiangah. Bang ziaka hon mangngilh a, bang dinga melma nuaisiahna ziaka lungkham a, ka mau vialvial nak ka chi ding hi. Ka guh a namsau om bang maiin hon douten hon gense gige ua, na Pathian koi a om ahia le hon chi nilouh ua. Ka hinna aw, bang achia kun nilouh, bang achia ka sunga buai? Pathian lamenin, amah ka phat dinga, hon panpihpa leh ka Pathian ahi.